Hey, let's try something different. And also I'm go for Steve Special. Alright, hey. Call me Stevie Mtumiki, Ipkiss the Mickey. So sick with the lyric, I need self-isolation. Itani ndimalowa deep ngati galu antata. Skill kuposa mwana wa ankata. A meal words meal sinchezela mweso mulituma if you follow my rules. Check it out. Vomeleza undi moyo anthu wadza kukomerera makomo ngati school ena zakutsegulira ena zakutsekera dziko lili ngati lichelo. Rap is the same yeah anawa ima wabeta CV uyu ndi Ipkiss the rapper amaimba uja ndi Stevie my rappers in Napulita ali ku maternity leave inde believe ndilingati mama wandilibe tukoloko dziko lokudala mweli ine ndikulemba zowala ngati choko kuophiza anthu ngati ndine covid vaccine kuwawa pa maiki ngati queenin kumuyamba Ipkiss mafana amasweka mtima ngati Khristu abusa akathima mumva maverse ngati ku crusade. Steve Special aimba mpaka kuche ndimayimba nyimbo zomvera tonse chakwera chilima nditakusanza constitution ya music yonse ndikalilima ndimakolola ulemu pa beat ndikalima muzandipatsa ulemu mitu yanu ikadzakhwima nabwera kudzakhala ngati natopa kuima wina mutu ngati sister wa ujeni waima. I have performed in every district in Malawi from Karonga to Nsanje chaka chino muchiona chiheta chajelatu chikukwawa ndi Nsanje magunze nawa amandida cause ine ndinamveka pampanje chaka chino chikamata ndinene letu zote ndikhalapo mpanje Sanje kachuluka amayamba beka wodza anthu olephera amachedwa ndikunyoza palibe angagwetse yemwe yawo amudzodza tell them mabiti wasinza siya kukonza. Yeah, let it sound the beat.